الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا رسول الله بعث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، والتابعين ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O ra terengandanancu kuni, na su xanta, na su mama, na su jura. O na xeeri ɲaga Alla yi, a do kisiyen do tangayen do dejen do jama su kafumanten da. Lenki tarata ɲani, naxan xason 13. Hijiriya nga 1440 a do sino 5. A ga gemu min xason 21. O ga taxu 20 ke si wo jabinden kamma, xo ladan noxon ŋa Dakaro ɲayi noxondi. Alla ga na duŋe subhanahu wa ta'ala, o ga na dugu ta ke fatawa i bane ta, o ga killen ŋutu kata Tambacounda, o ga sagene. Alhamdulillah, o ga ri service be, o ga ri muri ho be yere, Alla da noxondi, a da gesundi. فجزى الله عنا الإخوان خيرا. Alla ga na axinu lagani, barajo lagani xeeriya. O da Alla ɲaga subhanahu wa ta'ala. Arna hurun nema, baba Adama, gelli baba Adama. Malenki ke kota, sere su ga toxo ŋiɲe ŋure. A ga ti, أشهد أن لا إله إلا الله. Alla ni nema. Maxi toro ku, na maxa tana maxi toro banta sere torono. Nanti tora ga be kamma, yella ŋa na boga kamma. Yangan xata nga be kamma, Alla, yella ŋa na bogi kamma ni nema. Alla watunto sahana ni da, kasuran kon bagandi, terano ŋa sa gunnen ŋa, tuwaxu mundano ndema, tuwaxu mpo senne, hajugumun pajun jara, hammigum pamminun jara, yaxari mundano, igu mundano, yisa mundano, golli mu asu lew. Alla hijano, i da joppa, i ga tegene katta ŋa, i ga tegene tegata an kandi. Alla ngara sere be giri, kimbani an daga siyanga no, an ga ma sere be giri Alla, an ta daga na, o da ɲaga Alla hijano, i da daga yin joppa, Alla yi susu sire kiɲandi, daga yin no wondida, kiɲe no wondida, hijun no wondida, i do junubu su ga daga, i na su toxono. Alla, i do wati su ga daga, an na bogi hatenga. Alla do hammi su ga daga, an ni jara groupe gumu, an ni demay groupe nu ku, i na groupe nu ku siren daga, i siralli ya rabbal alamin. I ga da naburu be nu rayi, naburu ku wujunu wujunu. Yella ngani sagiya, an nori tawandi hiju gabey, an na tawdi, an na sawdi tallanjidi, tangayen do horoman do dejen do baraken do noronga, an ɲimme a durande beni Saudiya, an ga daraga na sugayna haso de buncuwa, a ya toxoni Ummul Qura, an na woyinu butu saha kamma, wase kamma, ne waye kamma, Alla yello sire gana ɲi fe, yello sire gana ɲi fane ga we. Yella ngana moxo ɲa toyi, moxo be an da gan xawa. Yella nganta moxo ɲa toyi, moxo be o ku da gan xawa. O billa garno kesi won jabi ndenga, o gina ɲaxare Bambi Jabira mangara ɲa. Da bugum Mali gidi maxa gusela, France ka xelle. An ga da somu be kinini o xoxone ŋa xarambanda, nanta gidi gusela yaxarun kof mande ɲa, kay manke ngani Kumba Jabira, mangara ne de. O da xa xaalisin kito kittende. Xa ga ti gusela yaxaru, o na ro misidi ngolle, xa ti wa do ŋa Alla ba. Ama hata dinga somu ki hakken konno. Alla da wari katto ga walla. Malaikanun na wari katto ga walla. Ayna ki xalisi wujunu wujunu sa ga xay. Na ɲa xasi ke ɲa barta dai. Xa do hi buren cunaxa. Xa do hi kanunten cunaxa. Xa do hi xoten cunaxa. Ti Alla kallanka gunda hormanda barake. Xa kundu misidi melle men ci law. Ayno hajunun yara. Na noya. Naam. O ga hillandi de, السؤال الأول, ke su hana be ga sakundu, ken dirindinde o ga ra jaabi, ruqya ke. O ra jaabi ke fatawa danginde. Nanti, o ga daga na ba seren na ruqyan xara kafirin ŋa, an na Qur'ana xara kafirin ŋa na jara, ko ga kin jinnan xara ŋa no ku sasa, nan xara kafirin ŋa, o daga na ba. O ga na jaabi, وقلنا بعدم الجواز كما سمعتم. O kura ko nanti, kebe ga bango da, o tuwaxunne ni an ta dagana. Bawo, Qur'ana yanqa, saharen do kanŋe ɲani, Alla ti kafirinke, an ta na hana hohoy illa xasara. Ko xagada mu woyi moxo be. فقد أشار علينا الابن والسمي. O renmen do toxora dondo sise. Nan bugu sare yero, dondo hada saxo wakane, a toxorani kelemine. Ma xaranga Turkiya ba, ma xaranga Morocco ba. Nan bugu gidi maxa sare yero, dondo sise. Toxore ke ni dondo hana sise. Sare yero, ndo ken noxo saxa mbare, ke yani ngati o toxora. A da message na royi nanti, i da ken fatawa tirinka, ngati ko an ta daga na, nan xara kafiringa. Yo, a ti pourtant hadise wori, i da ni hadise ke muki ɲimme ta gabe, saybanu nga daga ta harranga. Ridwanullahi alayhim. Allah fa se nen saybanu yogoro. I ga daga ta harranga. Na mugu de. I ga daga debe be nanti debe dun kono kuni yanqandi. I ga bari yanqandi. Ɲanton kusa, debe gume, ke debe gume lagana a na xini, ma da bunu, i ri kattiya. Awa, i ti sere wa xadi ba, hal fikum min raq. Masa ndana wa xadi ba, o debe gumen de ɲanto ɲa haga da bunu, a tampinten ni siri. Awa, i ti ma xa da cuba de. Bawo kuti xano yanqandi xa bara. Wa teki xadi gumen bagara problème ngita. Masa ndana ŋodi de, gelli xa go tugana, i ti a hangay, o na xa tuga. Sere kini saybanu kudi, a raga Fatiha xara kamma, ma ta ni ruwani hadisen di, fa ka annama nushita min iqal, nondo do ken batte to wani de. Debe gumen ŋa a sa di moxon. A selle, toxe moxe, i da jaxandi ke ɲa usina kiriya, tammise. Xa i kana i gana kunani gari na Nabi tirindi, sallallahu alaihi wasallam, geli fo gana gana ga, Allah farenti gana tammise ke xursi, i ni sadan beriya. A ti go ke da, sayba ke da yaxaray, wa ma yudrika annaha ruqya. Konna konanda, nanti Fatiha ni jara donya, a ti Allah fara, aha, Allah nda wari kilun kammata. Yo, lemme gemme ti ke hadise kunu sasa kunu. Normalement, i ga xara ke debe gume ke de kunu, est-ce que kafirin be? Kafirin yani, ngana mugu espagnol wa tilaro. Bawo kafir nu ga maxa heti, inta palli yanqandi. Donc, ke da koy nanti, na ruqya nda bari kafir nga fonde aljawab, wona ti jabe nga. O renme ke do axi ke, Allah gana baraji xeeriya, wallahi ara tonŋu ko. Ke hadisi nkiru nga xay pew, wa illa fa hadha hadithun mashhurun sahihun, nadhkuruhu daiman. Donc, o ga ɲi gana ko nanti, seren na ruqya nda bari kafirin nga, an daragana, o roxo loxo. A na ɲa be si tuwaxun. Hari kafiri, a wa daga an na ruqiyan xara kamma kudo an celle. Na Allah ma ken noxo siɲa sabu ŋa yimme, a na silamaxu. Wa su'alu thani, ke so hillandi ŋa, a ti so in kan talibe ga tini, duna ke ɲa soro maxa sasa xolle ŋuno nda doro ke ɲa. Ke tali wure, a ti ma ke tali wure tu. Naam, aljawab, na ti jaabe ŋa, naam, tonŋu ɲa ni ke digame ko ɲa siri, soninko nga ba ke ko no ko hila samande. I ga na wari hinu ŋa na xoti man xoti ŋa na gaba, duna ke ɲa soro maxa wacce ke, xolle ŋuno nda doro ke. Bon, n xara mugu kunduwa, net ke nan tina konno do, hila samande pakkati ɲa ni ga konno, xa tali ke inne ure, exactement ntatu. Yalla xolle ŋuno nda doro ke, ma xolle ŋuno nta ke ŋa doro ke nda i ba n xa famu de. Na tali ke ŋuno tu, parce que na konno do hila samande ŋa na ɲa. Duna ke ɲa soro maxa xolle ŋuno nda doro ke. Kita ma xolle ŋuno, ŋuno xolle ŋa ba doro ke ya ba. I don't know. Nga ko ra famu. Xa go ni ke, soninko na konno hila samande mbiri, xo duna ga na bono. Na da yana kam moxo. Ene yana kam moxo ar. Yo, saga ke, ar no tangata, duna ma ɲa soro maxa xolle ŋuno nda doro ke ŋa. Haranga na mugu kunno la tunu kat, nan dina konno, hila samante pakkati ɲa yi. Xa digame ke me xotte wure ga ni kiri, ma xolle ŋuno nda doro ke ma, xolle ŋuno ane ma doro ke ane ba, nta. Yo, serin kantu wala xorongo, serin kana, ino de ma. Wa su'alu thalith, keni keso sikkandi ŋa, hal yajuzu al wasiyatu aw hal tajuzu al wasiyatu bi an yukaffana fi libasi ihramihi? A hana ga na ba sere ŋa na daga hijju ŋa, an na mu iramu, a na ŋosi, nanti kuni na mu iramu ɲa yi, an na mu gole, i ga na fati xani katanka i di, na'am yajuz. Awa tella. Bal hatta in lam yusi biha. Hara ga ma wosi tayi. An na mugu de. O ga na tu nanti kuwa na na mu iramu ŋa. O na kasanka i di. Walla hara ma ɲa, hara ga na de ga ma hi, a bati iramu. Doroko benu, a di ga daga na juman callundi. A ga ne doroko ga maxa, a ga nga ma kuɲa rondini, a ga ne urun callini, sere nan xa kuntu heren xaranga. An calli doroko an na kundu ran cigindi. A na ni a kun doroko ko an ga na kullondi ta, an bay Allah batta kundi. A wadda gana, hara kama nga ma wosi, on ti he, a ga na munana kasanka xa sigine, A juma doro ke, ke doro ke juma wo juma, a na ke ya rondini. Ke doro ke ndey o na hejana, a na ke ya rondini. Walla a na muyiramu ŋa yere, a daga haraga mo wositayi, a daga yimme i da xanu o na kasanga kuɲari. Wa dhalika tabarrukan. Ken ni na barke ɲamundu. لأنه لم يعص الله قط في تلك الثياب. Bawo, abada ma Alla kuta kun doro koni. Doro ke be an ga daran xanne ŋa nde ni Alla kutana tayi. Bagi be an ga daran xanne ŋa nde ni Alla kutana tayi. I ga nan do ken buru ken ma xura. Alla ga na wari ta, hamba tan han kudu. Kay ga haranga na bonu wayu tammi da bari yare. I ga da kaman kasanka, kasanka xulle be. A na muyirane. Alla na ti, ah, ndin ko men toxono. Ke doro ke de ha xanne ŋa koy. Abada, abada min kuta na ke doro ke to ha xanne ŋa. Fonda ye. A daga hulen na ŋoti tayi, haraga ma woti tayi, o ga ni tu a daga wona ka sanga tayi. Qallu Jabir rahimahullah, wa kuffina bi malbusihi li jumu'atin. Lawali mudo. O na huren kasanka juman doro kon. Doro ko be ni juma wo juma di ga telle. A ga kuɲa ro ka juma ni telle no, o na kasanga i di lawali mumen di i da hanu. A na famu de, masha Allah la quwwata illa billah. Wa thaniyan, nda hillani be ko nan nani. Soro be nu ga munda na xalisi nanti o nan piji soronda. Ko sorongo maxa dono Saudi bange. O di ga kontakite ŋa sine tu, be nda mu menan piji ampurenda. O ga xalisin kayni katiya, an nan puren toxon ko na wara katiya, yo nan kusa xullen ko, sere be ga na munda, o nan piji ampurenda. O ranta garanti uttanda nanti namuyirane ke warini. Namuyirane ke nanta warini, bawoni, kubenu ga hijini huru kudanon ŋa, o di ga kontakiten ŋa, konni Saudi taxanon ŋa. Sere xalasinto, sere foranto, sagira ko ngoji naxa, o ga tunanti nta jambene. Bo yogonu wono, an ga na xalisin kiniya, hijin burenda, vaw, i na dagi hajun ŋa. Xawranta tini, o na lahidu wutanda, nanti namuyirane ke riniya, kunni Saudi taxanon ŋa i di keta, sere ga na ɲa maxa, a girti Karaba, a girti Faransiya ba, an ga na tina, an puren namuyiramun kini ken ŋa i dinari, ma ken moxon de. Yo, a na famu de. Ko kuranta garanti wutu, o ku kundan na xanne ya ta, nan pijin cerenda, a sommun ni ke yi, an ceren toxon giroyi, o na xey katiya, i na hijada, a barajen na ke an ceren ŋa. Amma, kasanke ke namuyiramen limoxo, xalas. Ken, bo, ken, an ɲimme na ken peren xara, an ga na sere be kitan coxunten ŋa yi, a da na ri. Awa hari hija non daga halleya, sere be ga na pare nan pijan cerenda. Problème ndey, bawo, nan daga wara ma banan xason cikko, banan xason cikko naxato, karago, ken ga na kiɲe ta, banan xason cikko nta, banan xason ga hata kiɲe xaso sikki, haranga na xalisi liti, o ranta xasene kittanda, ken na ɲiniya, fijun ŋa a kindo. Wa su'alu rabi'u, ke yani kiye sura ga tandinga, ilahi illo he ɲadi, taxi ngolle. Gambinko nati moni ntara sifa. Kiyo, taxi ngolle. I do soro na gole ɲati France ba wala downtown bange, n ga na xalisin kiniya, an ceren na daga wutu, ti kara bange, an ni tuga. Yo, masha Allah la quwwata illa billah. Soro kuna kinni ke euro ɲa, i soro na daga wutu, i Afrique bange, seva, gella ga daga ma ga ma daga al jawab, wa nati ga be ŋa tahwilul amwal jaiz. Bon, a ti bire ni ga na weccindi, i wo ho kita kamma. E fo singolle fo honde, hay ban, halali mun ye ɲanta. An ga kebe kita kamma, basu suntay. A ɲa, i dan tugaba. 100 euros su, euro no 10. 100 euros su, euro no 5. Basu suntay, tugado ɲani wo. An ga xeyin daga na tugado kele, ke ɲa hay ke. Walla ga na hari ɲimme in dan tugana, bon ga hamana Murtani ke, i gum fagi sigumu, anta ho ho tuwa. An ga na euro be kiniya, i na a ugiya mankini an corongono, an di tugana, n ga na muku Abdul Khadir Kamare, a ti hari merci, an ta kornira. I ga na fonke ta kamma, i nda yo kini, basu sunta kenga, a ɲa keta, i ga da euro be kinanga, nan dan na kini soronga dono. Weccindi rakke moxo ɲani wa, weccinga sege, an da ko kita kamma, an palale, walla an di ga da kowa, ha, wacca, fagi sinnin ke maxa keya, 100 euro su euro no 10 yani, a kama nga duŋe, an palale, ni naburu ni yesa, an da golle moxo baham. Naam. Masa a ho sirengi, parce que a na xo weccinden do sari, a na xo xalisi xeyyen do weccinden ju haga kahine kundu. Weccinde, an ga na munda nan xalisi ŋecci, nan xalisi n change, an xawa non dono. Tarde summa xallu jabi walaw galabatan. An xawa nondo no ɲa, xa ke taw gantane kamma. O wali hala moxon du. An ga tu kati an ga na wutu. Lafetuwa, na ga na su da karowa, mana se sandaga, a do an tere nga na sigino batte be, i na kinniya, fo ko sundai, hayba ana, wa zaniyan, nga hillandi be konno, ma sha Allah la quwwata illa billahi, fagi singolle ke, gelli sere be ga nga fagi singolle. Gabin ko du morin transifa, an ke nga France, nga downtown, an do sama xali singolle nga, kasara ga na ka kita, kasara ken ko a ken na ka suwa kamma de. Yo, na buru ga na bono an ke France nge maxa, an do kebe ga kara, xa na kasara du taxandini. Kebe ga kara, na buru ga na bono maxa, kasaran ken na xa suwa kamma, har ken xa xana ɲaana, bi qadri mali kulli wahidin minkum. Sere su na buren pakke, an na kasaran pakke ŋutu ken ɲa. O maxa ni golɲanga, kasara, na buru ga na bono nge maxa, a kasaran ken bene nge bane ya kamma. Ken be ti kappe, wa su'alul khamis ke yani keso kargandinga, yuridu an yu'addiya zakata malihi, walakin alayhi duyun. I na hini, i na buru ɲakka ɲa bagandi, xa ganta tamburu ŋiya. Tamburu ko soron tamburu ŋiya. A wona gana bayina soro ku tamburu ntugati, i na buru ku jakkana. Ken ka ɲana kamo. Abadan. Taqdi duyunaka min malika. Wa tadfa'u zakata ila mustahiqiha. An na naburun tugana bakka, an tamburun tugana bakka, nabur xullenŋa, jakka, a kini jakka gumunŋa, gelli ŋa ran bahamu. An ban naburu ɲa jakkana, soro gonu tambo ŋaŋa. A wa daga na bannan kusa soro ku tambon tugati an jakka ke, ken ka kata gemi kammo. Ala, ken nan taragana. Bas ko an geni bannan yewo. Labure ga maxa la a ga na ni je. Soron tambo ŋaŋa. An ga na kuntu ga bakkan nabure ke. An nabure ni mena pew. Walla haqqe be ga toxo an daga jakka bakka yeren kunne. Jakka ne xen nan maxa. Har ken ka jalla ga mana soxa bon jakka. Nabure jakka, kanŋe jakka. 3000 euro hamma. 3000 euro hamma. Soro go tambo ŋaŋa, an ga na tamballe mon tambo mbu an nabure ke. Kebe ga toxo an daga jakka bakka. Jakkan ken nan maxa. Xa nabure ŋa maxa, a ga be ɲa, a da jakka baga, an da karakile, an jakkan pakken ni kiyai, soro yogonu tambo ŋaŋa, an nan tambon tugati kun jakkano a ke, ken xa game kammo. An da saxana de, wa zaniyan, na hillani be konno, an ken du tambo ga na ɲi serei sasa. An ken tambo ŋa serei, a ka mamman tambo ke tuwa. Wa tampaga munda an nan jakkanun taxande. An ga du jakka, a rawa kinni tamballe maŋa, sere be tambo ŋayi, a daga na jakkan kine, fuqare, jakka lawa kinne, misikine, jakka lawa kinne, sahara nan lemme, kille lemme, jakka lawa kinne, be ga na jakkan tambu, ila kuna ko sa'i, wa yani wa jabin, qalu jabi wa jabin, a do jakkan ka humandana, jakka lawa kinne, kita, an ba mun na wa can nan jakkanu ɲa taxande. An doro ŋende ma, an tambo ŋa jedi ya kamo kargi ero. An bamu nan nan naburun jakkan bagandi. An ga dan naburun jakkan kara kile misale kamma, i gemu kamo kargi ero wa. An ken xa tambon ba jedi ya kamo kargi ero. Jedi gani fuqare ɲa. Keta ke hinu hille hayra. An nan ta keta ke jedi. Keta ke ntambo kebe ganga. C'est bon. Mbaga jin naburun jakkan ɲa bagandi, ni ga wara jakkan kinna ŋa xa keta, n kusa toxo du maxa yere, ntambo kebe ganga, a na xinu bakka an maxa, ken taragana, qallu jabi ka hasibin ala madini. Ko nan tambo nan jakkan jate, an tamballe man maxa na xinu nda maxa, ay, alanta sahana, an na kinnaya, amma dafu'uha ilayhi, thumma akhdhuhu minhu. Amma dafu'uha ilayhi, thumma akhdhuha minhu, amma na wutu ha, jedi hangu, kabo karagi ero hay. Naburu ɲani, ngari jakkan bagandi. Ko miskine ɲani ŋa, fuqare ɲani ŋa, a hangu jakkanu kutu. An ga ni kiye, an na ga an ɲilli koyni. Ntambo kebe ŋa kamo karagi ero. Kusa ku koy, an na maxa dagi yiga nga si amma ho kita. Fa fi dhalika qawlani li ahli al-madhhabi. Ka Malik madhhabi nun gonu, i ga digamu hillu ko yere, i gonu ta wada gana. I gonu ta wada gana, ade, parce que an da kine de sawu. An da bagandu maxa an da kine. I gonu ta wada gana, an ga da kine keta. An da walla, ay, mega ni kina ŋa dire de xa kine yilla wutta maxa. Ke ɲa xo bite ngoro soro ɲa xo xo ne ken qallu ga jabi rahimahullah, wa fi jawazi daf'iha li madinihi thumma akhdhiha taraddudun. Lawlu ŋume ɲabi na jakkanu ŋutu, ni kini an damballe manga, hangun jakkanu ŋa kamo karagi ero kamo siki, an di kini, an na legi yo gusi koy, ndambo ke be ganga, digamu ɲa hillo yere, majhadin kursu maxa, yogo wunta wa daga na, yogo wunta ndaragana, yo kini an ke ɲa tambo ŋa lay soronŋa, xa soron ɲa tambo na an ke ŋa, an ke na kun tambo to gati an jakkanu ŋa, ala. Wa su'alu sadisu, ke hay ke so tumundi ŋa, zawjuha la yuhibbuha. ولا يقوم بعلاجها ولا بعلاج أولادها، ومع ذلك أمروها أن ترجعي إليه، فامتنعت لأنها تعرف أنه لن يتغير أبدا. I kinanti munda. An di jara, an di remme jara ni da, an di remme munda. Haran nan gelengi, fabanun famu na i ɲille katta ke ɲi wa kontenŋa. I ke xawa dunya, parce que wati nanti an ta haragini. I gara kebe toxono, i wa kende. Ah, kundu ɲande soni kontali. Yaxare be ga legini, o guna ta ga hallene. Uru hana, a ga legini, yo kenken peti kebe gi kane garen ka banden. Xa sutana, a ga diri kebe ke ɲana no. Annabu, xadi i wotu nanti ke yigo, i nan taxa ke yigo haqqen kinne, parce que a xanu ya maxa toxo i sondomen ni. Kebe du gadi talla marandi ke yigo yi. I ganta xa munda i ɲille kattay, i ganta ke yigo munda, telima i ganta munda, ma ga ɲana sabunŋa, i ga Alla kutana, i ga jenini. Yaxambane goda waradiya. Ni mundu tonaxunŋa. I baramaxa. I ti kenta ke jeniyetu. I ti habani sere xore ɲa, i debendi. Xa ga dalla di battenŋa, ni daga jeniyen dabarni. Kencu kite, i ganta, i kina ke munda. Aljawab, o na ti jabenŋa, na ɲaxare ganti kina munda, an do sere daga jeni, laysa hallan. Ken peti solution yi, ken peti yitte yi, ken peti boguna yi, an ga n xawa na boguna yi. Wa innama alhallu arraflu fil baqa. Hallu ŋa ni kebe an ga nta n kina munda, an ga tuna n dalla nta haqqun kinni. Solution ŋa ni kebe an na ba, an na ti ken da yi, an na muku yaxarunŋa, ni tiye kandendi. Kando sere daga jeni, ken baramun de ɲani. An dara gana. An da mugu de, ma ken ŋa nan digo ken nan kina ga fotunŋa, an kina fotu ne ke de. Nan digo an ga daga jeni go sabun ki dangan dangina munda ala, an kina fotu feti fe, an kina fotu feti ke. Ngela an kina fotu ŋari min na ko an ga ntan kina munda. A woti nan tanti munda. Hari da ga hinna mallanga, ay mi ga man kollon da ga ɲimmen. Ngore ken bakki te kuy gundam bo. Nge ga na mugu nan di sere nda hoho ɲa yakken na. Hari nan di sere muri, i mari mundi, di yakken battenŋa, sere ne yakken na ngani, yaxarin kome, a kori yakken kutana, a ga ne a kallo tini, a ke yugo a xurjo. A way, a suwa sugundi ge tiye munna, xa sugundi ge ni nganta nda kaw. Ken ke nangi hakken ni koy. O na kaway. Bere ni moga ti mane ma ga ke da yigandi yawa. Xare ni an nan te gon kita, yaxare ke ken xoniya. Kanga ti yaxare ken tammunna. Anta kawan, anta narono, an ga hinno humman ni ken hore. Maga baka take. Tubi katta Allah ya yaxare. Anda Allah kuta. Tubi katta Allah ya jawoye kita kaman nan nimisi. Anna Allah ɲaga ɲampa maxa. Anda hoda bari, ken ɲamburon tankina xalle ke. An na faamu de. An ga to Allah ntan kina haqqen kinnay, a ho sire, kana wala ho ɲa. A ni me kita, an nan me kita. Nan di ko an nan toxo maxa yaxun ŋa ko, yaxa bane yogo na mundu, an do ken na hajun dabari, bo Allah ntan do kinne an kinay, an ga nta munda, an ga nta munda, an pa yaxun ɲa bagandi. Xa maxa daga ndu kini i wode, yaxun tan da maxa. An ga da ken dabari tan da ho kahu, doren xote, wo su'alu sa'yu. Kiyani keto ɲewndi ŋa. Yaxare ga na le ɲaxare sara sere da haramen di. Ko i go do yaxare ni dome sangen di tola hundi. Ma ga sarandi. Ne mugu ba? A da le ɲaxare sara da. Aw. Ken ni go ga na yille ken ɲaxare yaxini. I wa tu ke nanti le ɲaxare ke hetare me. I da ke mugu tu wa no. Nanti yaxare nga na sare i go ndangani yaxu ganti naxa are mehe. Xenti naxa jammun tarna i xamene. Kete kele ɲaxare ga na xoro wacca. A kiɲe yaxuwa. Ku ɲa da ngani wolinga. A ga yaxindini. Bo ama hagana sara ke go baga kunu sasa. Sara ke yaxinten pay ke ɲi go ay. Xara sara go ke maxa harame ɲani. Kende yaxunti naxa. O ta haba he. A jammun daronay. Nebini ke wata o famen day. A ga na xoro ko na yaxindini. Aljawab wona di jadi akhwaluha, a na yigaru. Mais yigaru ya yaxindini. أو تولي أمرها أجنبيا، إمام القرية، صاحب القرية. Walla ma na dagi hinun kini sere gore ko. Na dagi hinun kini bebe ngali mani, bebe nde bugo. Wa tallahi an na ɲaŋinda woliya, an ni ɲaxindi. Ko na yaxindi. E fare ke meti na gani, a gani hinun kinai. Ila hanni yaxindi. Ana ma yaxindi bi kawnihi annahu abuha, yani waliduha. Ama yaxindi o nan dire meni de. Ala yaxindi a nan dali hinu ɲa kiniya, a tini yaxindiya. Kun ɲaxar ndamu yaxini kullu. Wasu bawo yaxari lanta yaxini, ma woli ken nan kite quand même. Wa su'alu thani, ke hay kifi segundinga, mata waliduhum. A ti haban fati. Soxiyen ɲaŋare, i haba, soxiyen ŋare, i ke di haba tugunne naxa. I haba yimme fati. I haba di axi ɲa toxo kanŋa. Masha Allah la quwwata illa billah. Xoyi ke haba tugunne geta. Soxiyen paga wari i do ke ɲa naxa. A ra ko a pampara nan tinti munda. Hari be gi munda inta kama munda. I ma Alla ɲaagi da xeeriya. Alla ga ni xeeri kinni key, inta Alla ɲaagana gi ke ɲini birene. Andoronŋay. Wacca, ku haba tugun nan dambu, an nan xawana ku guniyalle maxu kammo. An kan xawana muradiya xo a ga burandi moxo be ba. An nan kara di xo a ga karandi moxo be ba. I ke so ni ke aljawab. Wona ti jabe ŋa, ina hinnan babay. Ti Alla hinna yirwante. Adi musulman puranci ya Rab. Yelli Alla gano tanga setane. Setane golla hake kun sasa. Wa thaniyan, nda halla be kunan. In kana al-amru kama dhakarta. An ga da hinin ko moxon. Daga ni ganya kunduwai. Fa ammuka qad ba'uda kalamuhu jiddan. An baba tugun diga mulla tun. Mamu de fasori de, alato. Har maranne, haranganta sere munda. An xawa limiti ɲen, an xawa limiti ɲen. Amma xawa an ga hoho su, ko ho gan colo men noxondi, an ga su konno. Haranganta sere munda, kebe su gan colo men noxondi, i ti diga ngabe wa noxondi lakke kallu wala. O diga sigi ngati hamaranne haranganta sere munda. Amma xawa an ga su konno, ngala ken ko do sawu be, sabu hana, hadise go ani, hadise ke daraja anke dun dalai, ahbib habibaka hawnan ma. Asa an yakuna baghidaka yawman ma. Nabi jabi kise ga kamma. An kana an gana seren kanu moxo moxo. Kanu ye ke ɲa honne. A ra wa ɲanan honne ɲa xumbane. An gana seren xa goni moxo moxo. Annabi ta ɲa honne de. A ra wa ɲanan kana ɲa xumbane. Ke sabuda haranganta sere munda. Maxa digamen cu ko pan. Wa thaniyan. O daga ni ngata maxa wanga digamen cu konno. Fa innal kalama la tumha. Aw la tamhu. Digan xannen da burxene. Jani batte, a ra wa burxene. Jogi batte, a ra xa digamen batte, an da burxene. Wa thalithan, sabu sikkandi be ngati haranganta sere munda, digamu woni maxa suko. Te nun digamu te nun da iri nimisi. Habanu ɲugonu digamu le i mere munda i nimisi ya. Daga, gelin kiyaga dan cara, an da yana har bane, ke yaxari mbur lemme ke, i na barani munu kuwa, i na bari manuwa, kulle mu gana daga Amerika, France gana ho kita, faden na yagu. Ay xalisin kay nan na xamene, anan xiri hijunga, ana xalisin kay anda, an na xalisi ke raga. Mata an lemme kima barke kitane, adadu wawun kitane, an gana yiga, amma harame yiga de, xabari xalisi ke kutandi. Lemme ke nanta kono papa xabari a kutandi, adi ma a kutandi, bo amma lenki jigi. Anda ko anda mala ha ho hoy, a gana sigi hari tiga koronen kam anda ɲana, genan ke ɲaga da sara so anda ɲana, a faga da ɲagun, ala kuhina la min ko. Ke ni wo ɲa te num, i na bara te nunga, i na bari re munga. Ken te mere men ta ho ho kitanga bara kebe re munga de, an bay ta ko ke ɲa maron kam manga ya. An ga nati, sukuru ka kenda fondem baga, sukuru kutandi. Wa thalithan, sabu sikkandi de ngata nganta hari sere munna, koni maxa su ko. Parce que an ga bara ke ga ɲa moxo moxo kafiri kente. Silame ɲani. An da koni yata sabu da, xanta gemme, walla xa warene, walla a na ɲa xanu yenta, xabari kafiri kente de. Wa rabi'an, sabu na xa tandi ngati sere nganta sere munda, maxa digan xannen cu ko, anta to kum manoro ke de gare. Wa khamisan, Sabu karagandi, an ga nta sere munda, hari an ga ma digamen cu ko, maxa digamen ga fakka, parce que a ra wa ɲaana, a di ni xeeri ɲaana na hari ga na tabane. Wa sadisan, sabu tummundi, xo n ga na ko halle moxo be, habanu yogo ni digamu, ni ga fakka, nan bara i renmun ŋa, nan ti nda ɲaana, ni ri mu ku bagi i di imanu, i ri yagu. Ken xa birantaxu noxon. Wa sadisan, sabu tummundi be n ga tanna maxa digamu buru, hari an ga nta sere munda, sorinkon tali ɲaani, yige, an nan bogu, maxa digaman ga fakka de. Wa sabi'an, sabu ɲerundi be n ga ta hari an ga nta sere munda, maxa digamen cu ko ken ma ɲa, parce que hadamaren me, an ga ma sehe be ko Alla wa ken bantana, xa an ga na sehe su ko, Alla nta xa bantana. Wa thalithan, hi sikkandi de a ŋa ko nanda, alayka an tasbira, wa la tu'amiluhu kama yu'amiluka. An ken na muɲan nan jabari, maxa gol ɲan lemmaxu, xo a ken ga da n gol ɲan lemmaxu moxo su, an ken ni lemme ɲa, a ken ni sara ɲa. Wa thaniyan, sabu hillandi be n ga tanna muɲi, an na maxa gol ɲan lemmaxu, xo a ga da ɲa moxo be, surtout an paba fati, wa ta ya an paba yi de. Wa thalithan, sabu sikkandi, wallahi an ga na katu ken da su, an ta n jidini hohoy, a ga nta wuruge, a ro daroye. Wa rabi'an, sabu naxatandi be n ga tanna maxa wutu day, rubbama sayarji'u ilayka, an ga ma mulla, nan ken toxo sirono katay, a sagene katta ŋa, fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawa ka'annahu waliyyun hamim. Wa khamisa, sabu karagandi be n ga ta an ken na maxa wutu day, an ken na maxa buradi, kudo ken moxo maxa daga dube xanaxa, a ga ɲaana kutiye na hari xa renmun naxa. An ken be ken da toxo kundu. A renmun li, an xa renmun li, c'est fini, hein. Seytaane, ay kiyamu wa sadisan, sabu tumundi kudo an ken na fo lakken tege seytaane kara. A ti xa kaga de, a xa n xa ni lemme ŋa, o n xawa tigi na ɲa di wa sabi'a. Sabu ɲerundi, n ga tanna maxa duŋe, an ken na goɲan lemmaxu, xo a ga da ɲa moxo be, an ken na muɲan nan jabari, n kan na n paju maxa daga kiɲe. Soninkara ta xa jama hon koto, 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 hay kundu, a ɲa xenga. Le, fabe hajun ta jo kiɲe lemme, ma xali sindi. Xanke lemme, n pajun kiɲe nan baba yale. Hari yaxari munde sasa. An paju ya kiɲe, an baba yi kuntu. Ɲa xen bay no ɲa. Wa rabi'an. N ga hini ga tani be ko mena geta, n ga tannan cabari an na muɲan na maxa goro ɲan lemmaxu, sabu ni be du gara wande mana kenna, sabu hana, keta ke, oro pharmacie ŋa wacca. Keta ordonnance nu, haga to kona kunna kina. Sabu hana, an ga na muɲi nan cabari an patu gum nan ke tora kamma, an ke n ga ma wutura bakkenga, xo baraji be ganda. An ga na simme ke maraji. Allahu akbar. Ke toxe, an na hetta nan balle wa thaniya, sabu hillandi be gande mana muɲini ke xibaare di. Husnu sana. Toxoliŋe, an na kitta. Allah, kati dara, ke ga maxa he, ke ga maxa he, mena marandey. Aro habatu ndalla kuti. Mari wata habatu gunne. Fa gunne ɲaga da. An toxo na ko salingo. Toxoliŋe bas toxo gure. Wa thalitha. Sabu sikkandi be gara wande mana. Soro yogo i ga digamu yogo ni mugu i me sare abo. Kunna ngara wonta ke. Anke nta mo nyam xo mo ante am patu ko ne aha badam pa an am adam paba. Yogo ni i me sare ha be nya hay. Kudiga o me nun konda da. Wala ya sabu na katandi be. Nga sanna a ga nde mana xibare ke an na wara. A woni nan patu gene kera kuku butte no ko nya. Wa khamisan, sabu karagandi ala kulli hal, hara gana gari ko butten no, nan patu na gana kame fo fokko, a gana kame ho ho ɲanga ŋa, ama Isufu a gunun kungol lemmen da bari gina. Isufu a gunun kun daraga nan di komon lemmen ɲani. Nan tira kariya ta, boy daro gede kate ɲa, Alla ga maxa, i kunda kariya. Diga gaga koma, nan ti komon lemmen ɲani, i diga gaga. An patu na ke maken na bari de. Isu yante a gunu maxa. Wa sadisan, sabu tumundi be gar wande mana, an patu dan ke tora, an pasanda ngane watte, an pasanda kaso, Afrique kasonu, kame sere kombo bana. Angola xallu ɲani ba, Arabu mbangi xallu ɲani ba. Kason kota bane, an dan ke tora an pasanda. Wa sabi'an, sabu yeddi be gar wande mana, ke xibar nano, nan ngani, junubu nga burge. Parce que an mane, an baba digamu kanu kuda mama, an cuno, Alla an ban junubu yogoy, wa sayena sabu segundi, al qadar wal qada, ala kutu, qalbe ɲano kenan ngum, nanti ma cemo ko ngana ndam patu gulle kenaxa. Wa tasi'an, Hi kabundi be ga nde mana xibaare ke, a ra wa ɲaana an da n patigunde, ali hala na ri chance katta ali hala tana kondu ga heti, wa asira hi tamundi moɲi an da sabari. Wa suwaru tasu ke an ke su kabundi ŋa. A hada gana ba yaxaren piji gonda ba, xo ga ta hana ke, an na sere tugana n piji an jeren da. An ga na sere tugana n piji an puren da, walla an paba watunten da. A wa daga nan na kan sinkini yaxare ŋa n pija da ba. Naam, a wa daga na. Fontay. I so n bana wo. Iyo, xo yigon du ga tinta, i ga na hijini huren da. I go ɲa, ay, an na i go ɲa tuga n piji huren da. A yan pasangon tan na yaxaren tuga. Parce que an ga fi hiju ke do umra, i gunnin kollan kesunuwa. Yaxarun kin, i gunnin kollan cini a ga bangabe. Yaxarun kin ni kesu, yaxarun kun ni kesunuwa. Yo hiji no umra, na siyan pasangun tana kesu. Ken jabuda, i ga ma kori, an ga na sere be tugana, an pijan puren da na ɲa yigo. Xa ga na hara kini yaxaren ŋa fofo nday, a ga wo, i golle yaxaren piju, walla hari i go ku meni hiju. Ke yigo di n gollan ci umra walla hiju ŋa, ke da kesu. O ci ɲa sa, ke da ga di n gollan ci yan pasangun ta, ke da ga da kesu. Xo ma tanda, ke da ga di n gollan ci a hiju marage de. Walla aw muran marage. Wa suwalul asir ke an ke so tammundi ŋa. A ti gida i yaxi ɲaane, a da yaxare go wa yaxi, a da yaxare go wa wari, a na yaxare ke yaxi. Iyo. Yaxi ɲaane yaxare go wari, a na ha yaxi. A banga da, nanti ke yaxare, a do i gidare ɲigon ni dome xanaxu. A do i gidare ɲigon ni bakka xanaxu ŋa. Wara gana a na yaxi ba. A da yaxare go wa yaxini. A wura da kat nanti i gidare ɲigon ɲaxan nan xase ɲa. Al jawab. O na ti jabi ŋa, na'am, yaqdiru an yuzawwijaha. Moxo siri. A wara gana a na yaxi. A risala ŋo men tadin ka rahimahullah. Wala yahrumu bizina halalun. Halal nta haramini. Ti jeniye. Sere gana yaxare yaxi. Ken yaxare ma anu yaxun paramina maxa. Xa serno yaxare gana jeni, a ma anu yaxun ta haramina maxa. Nta ti kita an ga daga na a kallun kuɲi moxo be ya. Ɲaxan nan xasemma. Koni ser nan tenku. An na maxa ta wara yaxen. Ke hay keta. Ngen do ke yaxanne, an do ke yaxanne haga ni bakka gondo. An batu ni hamun na yaxi. Walla igu xasa, igu xase, a na nken do, yaxanne be ga ni dome, alle ɲigon pagana he ke ɲa murunu, problème mari. A wara gana gelle, a na yaxi. Xa ho sire, a ho dahante, a ɲa n baka yaxare. A na yaxare tana mundu. Duna yaxarun ga bu. Ho be ga ni ngati, a ɲa n pa yaxare ke, ke ɲa ni ho sire ŋa. Est-ce que a ke la waga taxunu, ke do ke yaxare karan. Ma digo ni xaw jam, ma digo ni na ɲaxan nan xase. An kirlo taxunu kun karanga. Ala. Ida netu, ida netu. Wa thaniyan. Sabu hillandi be ngata ɲam pa ke yaxare ho si, a ga na, parce que na ke yaxare, a ga na si na ke yaxare wacca. A ga ni gidare me ke wari haqqatu su. Aki, a butte ɲam baka kate. A ga na ken baga. Duna yaxare nan gaba. Wa su'alul 11. Ke so tamundi bado banan. Idi mi lahi yankarni sine su. An na mugu de, astaghfirullah. Iya, ke ɲa, gelli ga hiji, sine su, idi lahi yankarni. Idi gi kuna xotalli. Lahiya jonkon di maxa. Ida wa bandana ba, al jawab. O na ti jabe, la haraja alayka, yasqutu anka, tasqutu anka. Bazum be yaxen na maxa ta. Har bane, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ma ho saxu kome kama, ke be ra gantala. Wala siyama al udhiya fi wujubiha khilafu bayna al ulama. Surtout lahiya ŋaji baxu, soxiye ɲa, lahiya ni wajibi ɲa ba, ma sunna ɲa ni, keni soxiye ɲa a ga to anon naxa. O ko mazhabin di wajibi he. Yo, i gonti wajibi he, xa ora ga tinta, a moye ga maxa maxa toxo na bagandi. Hari wajibi ga he, a tinto a ɲa wajibi. Xa hari wajibi ɲa ga nani, a ga nta maxa sine be, a ga nta maxa. Lahiya ŋaji baxu ŋa ɲa moxo moxo, awa hiju ŋaji baxu mbakka. Bo soxiyenta sigu, bo soxiyenta hiju ŋaji baxu ngen. Hiju be ga ma kita, est-ce que fo wa ŋa? Allah ma ti benda kille kita kattayya. Sehemar lahiya, a ga maxa bagandi, a ga nta maxa sine de, a ɲeme. Xa ho saka yaxaru gumi ga, awa, gana gen baba. A, iri ke lahiyanke, na saxa ɲa kamma koy, ama ken maxa maxa saxa kamma. A moyi ga maxa bagandi, a moyi ga nta maxa toxono. Junubun tanga, wa zaniyan. Nda hillani be konno, yugonu ha simmana ko hijeno lahiya ɲa mali ni me. Inda mali ni me de. Sere la wala hiyan bagandini, a na wa hiji. Sere la daga na hiji ŋa na ri, moye ganta maxa na wase, lahiyan bagandini. O maxa sima nan di o lahiya bagandini na joppana, an kama ŋa na hijiya. Haranga ma hiji, Allah wa lahiyan bagandini. An ga na lani. An giri hiju ŋalli, moyen da maxa Allah ga lahiya bagandini. Fakki do wakkintan. Wa su'alu thani asara, ken keso tammuni ŋa do hillandi. Wa su'alu thani asara, ken keso tammuni do hillandi. A ti man toyi, gelli xasu segi. I ma a ga watten noxon xasu segi. Sun xaso ke ga rini, a da ni watten diya. A da yugo tirindi, inta mun diya ba, walla mi ga na saha i na ra tuga. Yugo sadangani, a ga na kilunga nanti wa sellina su. Amma xa tamundi, a na ra tuga nda selle. Yugo sadangani, ala an tamundi. Fi'lan, a gin xaso tamundi. Ken noxo da daga fati sun xason 25. Koto ku beno ga di tamundi. Tugande way ba, walla tugande nday. Diga men daro koto ku beno ga rini de, bo kunku mani biranda ko noxon yimmen. Bito ku beno ga di xenke, a na tugona mani tuga al jawab, o na ti jabe nga rahimallahu ummakum bi rahmatihi al wasi'a wa jami'a mawtana. Ayna hinni xamay. Ti Allah hinni yiwante, a do silami hurenji wa saniya. Nga hillani be komenda. Kebe ga tadangani, a ga na a ga tunanti wa sellene, a jikke nga selleyendi, amma xa xenke a na ra tuga, naam, ken xalle ke ya honda menten. O na ken, o da ken xalle ke ya wutu. Yo, watunde, a ga na nga tunanti wa tekke, wati dumande, ma xa xenke. Mbay gani a to, sonko sonko na karanna tuga, wa an tasumu khairun lakum. Sere be ga na ga kun nanti, ha, ke wattini wati dumande ɲa yi. Hara ga na ga sellene, o ku jikkente selledi. Ke to ma ɲana xencene. Wa zali zan nga sikkandi be konno, tuga don tamma ay kete. A ga da kubito kubenu xence. Tuga don ti. Bawo o ku ga ta waxo an xawa Allah tuga a ga na selle birebe ya. A na tuga na a ga na ga maxa fati, a ga fati ke xalas. Tambo watunde, a ta na maxa sumu. An ga tu nanti, an na an cellene ya, maxa sumu, maxa xenje. Sun xaso ŋa na kara na ra tuga. Allah ko sakiti sun xaso ndele ga kalla a ko safati. Walla sun xaso kara yimme katta bele ga sigina a ko safati. Tambonde. Tambo yimme an dayni sa ko na ti a tuga walla maxa tuga. Wa su'alu thalith asara, ke yani keso tammo no sikkandi. Ti keso ga da, ti keso ga da hutten bagandi ŋa siri. Gana sahana. Pourtant, mbay Dakaro ade, Dakaro de fased. Ki kini mun kan kumini kamma. Kammal gere tu, a da hutten bagandi nda ŋa honne. Parce que nda bar piri ke an cege. Lemine ɲana ti kini Espagne. Iri do jingille ke. Ana mugu de. Non, astaghfirullah, astaghfirullah. Ngara question kebe kembeti. Ke dan ke question. Ke mo hutte bagandi. Yo, question le hutte bagandi na warini. Mire ne wani. A question ke. Fisi ɲalla ko ɲana di bu. Ke kamanden na question ke, ke ti kini Espagne irdo jingille ke. I wuti jike kamma bi ko kadi, alhamdulillah. I ga ni furan lemme ke be noxondi. I ga ro fure ke bi tobe, i ni sallini fure ke noxondi. Xa komi, tanjigana sere be raga an tanjini hure ke noxondi. Kote wani ke da tanjin kusari i ramunga. Gelli kendo sana xa keta. I na salle ngara fure ke noxondi. Alhamdulillah, mi ga segere kammundi. I sire kini. Keta i do kumbito wa salluntu wa nemba i ne keta. I ke ga tugono mo gore. I na ɲaana i ga na farlan calle su salli. I na salli tahillo. I ga na salli hanan calle. I na yille salli hanan calle. I ga na laxanjaran calle. I na laxanjaran ke salli tahillandi. Farlan calle su i ga da salli koto wo koto. I na nen calli kappayi. I da ɲa kundo ma tammonu ku ga ɲere. I dan ke tugandi moxo. Ke sire ɲani ba, ma tugandi moxo tana wano a ga n pasu ke. Ma ke tugandi moxo wa sahana man da sahana ba al jawab. Wona tana ngani jabe nga. Amma ni xawa na salle ke me toxono fure ke no gonga nan to gomi sobe la ni rane. Sobe gana harro sere irane, salle hakati ngana ti bakka maxa, ando sobe ke hay salli ho fantan, hay ba. A ga go salli jigan tammaxa, an bay salli ni. Sobe ngam pate, jin tammaxa Allah a ga bakkay. Ken be lo juru walla ga salle ke toxono. Alla hay sallini ya. Ya kumi an tuwaxu ma ɲa. Basun kay. Naam, a na tugana. An ga do o kugu ma jabi ŋa sere ŋa na farla jallen toxono. An mungu wa ba, an da tewa ba, an na tugana. Qallu jab mutlaqan. Saudi ken tuwano ku, i kun ma jabi ke rahimahumullah, benu ga birene, hafidahumullah, i kun ti sere be ga na sallen toxono, a ga na tewna toxono. A tuganden de. Bawo hara ga na tugu Alla ntara ga na. Anda mo gode, parce que annabi ɲimme ɲabi sere be ga na golle goli, golle be ke ɲamariyen ga nta kamma, Alla na sagana ŋa. A ga masha Allah la quwwata illa billah. Alla fare sene ɲamariyen ba ke kamma, sere nan bara na sallen toxono tewye kamma. O kuma jabin ken ke, a ga ɲa katena moxon dambe sudi Alla tugana. Surtout an ke nan ke, amma bara salli, an ke bagara sima nan tugo, an ta tellan nan jalle ya. Bo an ɲiranen coginten ŋa ni. Na toxo xa telle an nan jalle. Na, tugandi moxo kebe goni sasa, an na barbari, a wo sire, man nan ganta kota su farlan jallin tugana. Ko an ga na gir lenki sasa. An na subuhan jalli, an na salli hanan jalli, dagan tora, futuro, sawfo. An na ke konti ko kota bane. An na ille gida na farlan jallun karagi salli. An na konti ko kota bane. A ho silo na ngana, an ga ne ku, ke moxo da barne, an na jopana salli hananye. Bo annabi kisiye ga maxa, salli hanara kentena salli ti, jibirda kentena salli tay. Alla wa gilli lenki masalan, an na farlan jallu karagi salli, ta, tangana ɲamma, na do salli hana la ganjara, futuro, sago, subuha, an na kusu lippane kam, an na konti ko kota bane, an da kota bane tuga, an na yille amen dabari ni ay, na simma ken moxo an jewonta hari ke moxoy, ina dangana salli hanan jalli, an na men jalli hanan jalli, u ken pay gino nan maxa a ga tugandi ke, a wajaba nga tambo nga na nga an nan jewa tugana, an bay ke moxo be warni kundu, an ba tugana xabari jewe kam ma hede. Ke moxo be kun nan ken ba dabarni, o kuna ke moxo to a ga ne sere ga na ti mungu do farlan jalle a di tumundi. I ke mungu do farlan jalle ide a di tumundi. Yana kunne, ina ta na farlan jallu ku karagi salli, ta hillo, murattabatan, ku do an na katu, jaten lagana, qallu Jabir rahimahullahu ta'ala, wa sallal khamsa marratain. An ga farlan jallun karagi salli ni tanu hilli, fi sadisatiha, salle munguye di, a do salle di tumundi munguye. Gella ga tanda, wa in nasiya salatan wa thaniyataha. A ga da huturu ni salla sitta, ma kiɲe ma yeren kunne. Wa sallal khamsa marratayn fi sadisatiha. Nga na ti ke mungu do salle. Salle ke di tumundi ɲaɲi de. Ken pagara koy nanti ken pay ma bita hillandi ɲaɲi. I ke mungu do salle yi, salle di tumundi. E ha kota sudi, farlan jallu karagi yana kota sudi. An ken kata nga mungu do salle ke di, a di tumundi ɲaɲi. Awre hayya, bito hilliya sallum pay, an ga mungu do salli bane bito ku huji noxondi, an da dukan jallum paso. Ke an qallu kati wa sallal khamsa marratayn. Farlan jallum karagi an ni salli ta anu hilli. A ga na li an na wutu salli hana, an na salli ma subuha. An na illa wutu salli hana gali, an na salli ma subuha. An na li an na ngani, an na salli hana nu hilli, salli. A do laxan no hilli. A do wuturu hilli, an na rasindiringa. Wa sallal khamsa. An ga farlan jallun karagi salli ni marratayni. Tanu hilli noxon ŋa fi sadisatiha. Salli ni tumuni noxon li. I na ti terenga salli hana. Alahadi terenŋe salli hana, tarata salli hana, terenŋe laxancara, tarata laxancara, terenŋe futuru fo, tarata futuru fo, terenŋe saxu fo, tarata saxu fo, terenŋe subuha, tarata subuha, jatun nane wari. An da ni ŋa ke moxo, han ba ɲaana kundu, ay ke na ŋa na tammunguno salle, salle di tummundi. An na famu de? Naam. Wa su'alu rabi asara, ke yani ke so 14ndi. Walakin ko fiqi kendir baba na kusu gono, rahimahullahu ta'ala. Arna hinne kusu ŋa de. Aywa, ke so 14ndi. I haba tugunne de. Awa, a di haba ga tare ha. Yo, ga tare ke so be hutten bagandi ŋa. Ke so wa. I haba tugunne be di haba ga tare ha. I ga kiye tenenden ŋa. Ken ɲa nti da, i ra nta pasi kinna ŋa kata Espagne xa hunŋa de. I na pasi kinna ŋa na daga Espagne, Alla ga nan cire kiɲandan ni pasi ncagiya. Gelli, an ga ma kiɲe xa, Alla ntana, Ken ke lige ɲa. Yo, a ti pasun day. I da kille ŋutu. Geli geli 2008, i kiɲe 2022. 2008, i ga da kille ŋutu, i kiɲe 2022. I tampi kille gere siri, alhamdulillah. I sire kiɲe Espagne. Ma sha Allah la quwwata illa billah. Wacca, xibaaru n joppe sirono honne, i awreni, i da golle n joppa honne. I na hi, i ni haba tugunde xaalisi ke ya tugande n joppa. A ga da xaalisi be kiniya, i paasi ke, kamo naxati tankarje ujune dalasi. Ken ga be ɲa he kundu de, o tanda Gambi xaalisi ke foranten ni, comme a yigene Gambi baane ya. Xaalisi forante ya ni. Kamo naxati ujune, a do tankarage ujune. A da ke ɲa kiniya dalasi ŋa. Wacca ya ga da hina ke ɲa tuga. I faba tugunne keti, il faut i na tuga euro maɲa. I ma lahi dalasi mayi, i na tugana euro maɲa. I ti ala, i ke nta kinna ŋa euro mayi. I ke nta kinna ŋa dalasi ɲa. A ti non, i ke da a euro maɲa deŋe. A ti ti haranga da a euro maɲa deŋe. O da weciya, o ku da dalasi maɲa yiga, i na dalasi maɲa sagana ŋa. Diga mun pusu da na ke ɲa sire. Hari ga dunga xaalisi ye bagandini, nan da na raga dalasi ma, haga barake lagana. Yanya de bane, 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 a dukku, katti di hawa tumine bila gara gene, nan kuti. Yo ke hayra hutte bagandi, ndengenga. Ana in kahay, kilimu ɲa wure ko. Al jawab. Kinati jabenga. An ga da hilin ko moxo be a da. A ga ne kundu a ga nani. O ren killenmu. O ga ma sabari. Da ho bugu hisini Allahu. A do murtiye. O na ne karni hammi no hammi ŋa. An do Allah na ga nan ga sinne. Ke di ga men xawu nan ga nan patu gunne na. Ha? A ga ni pati xini ko tabe. A ga ndanna ŋa ni mba kinna ŋa ŋa naro. Amma tugana euro ɲayi. An ga ti ni ayi. Billahi an ta ti ni ayi. Bo ken ko tan bammitu, am bammitu ho fa gambe, an nan bogu Gambi, an nan daga Espagne, an ciren Guinée. Maxa jen xollen mexenten caga xollen ŋa. Maxa xara xammen mexenten caga fondon xollen ŋa. An ke do hunde minan luguta. Tananga nare a gana hunde minniya. Amma xara xammen mexenten ni. Tompunci bane an ta maxa. Yalla nga tan min kiya jaben duku. Tompunci bane an ta maxa. An ba sugu ne xasinu jaga euro. Ngana mu ka go ti hara gana gana. Euro ɲa bagandi. An ke da dalasi ma ɲa yiga. An ɲa ma weci. An ɲa da weci wo. Gambi Allah da euro ni gana. Manna weci ya. Mauritanie ke moxo bane. Mali. Manna weci ya. Maxa batugunne, maxa golli, maxa ni sindi, i golli sina noxondi, ya akhi. Ha? Wallahi, nke ga nan keso ke perin ka hina, an da gane, modi panja ga mane bayna dukku, parce que nda ma hatali ne, o bi daga kutini, nga mun dan ni yabe karama, nke ma simana di keke ni. Serendi xalisi langa. Euro. Kuru an nan tere Allah dan do man cire kiɲe. An ken na tan ken ta ken cagane, euro an na sagane dalasi an patu ne gane ba. Mande hiɲe ga duga mun gani wutume. Manga ti ko ngama jabin ni karama, a xamma ga daga kuti. Mu ken ɲa hande hina Espagne won. Amma har dallanke. An gana hamma haranka hadi kita. Est-ce que an ke habatigun ke, an ke habatigun ne ken ni ken ni. Nan tanke lawarni ke, nan tanke lawarni ke de ma kamma ro bendo kalli ken. An ba, an tanke habatigun ne ke ji ke wa ronandi ba. Nan ti gana tambi gana kori gana gora ko. Allah wi de mana. Aji ken dama manni. Wa zaliya. Nda hillandi be konno, a ga tanni pass ke message ya hina, sere gabe wa ken dabarni. Ini ko non pass, ina si ganaro, anna pass in tagandi. Umi jargi yere. Nda watini keno huwai an qawa. Ko be ninga tan qawa. Ara wa nyana. A ken ga dan ken pass. Allo, an ga nan pass in tuga. Ana illa rono, ne bi na tara pass indi. An na famu ba? An ke lo, an dan pasi, an dan pasi in cagandi. A na yille ken xarono, lemine tana pasindi, donc nan din pasi in caginga, haran caga mbara ɲagane, mabasu wara wagane. Hillandi be ngati mabasu wara i ga ti o na pasi ni kutu ha. Sere maxa hon kita xafu, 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 xafu. An ken tampi an dan xoxonen paasi. Man dangi dare men paasi. A xa ga na yi an tanpi a na pasi ke timmante ŋutu a na saga ŋa. A na bototu kammun ŋa wasani ga. Sabu si kandi be ŋa ti, sere ga ti ni ko ni pasi nun tuwa, ni golle ke konturu, li annana fi zamanil kufran. Bawo o na hisiri ŋa laxu ɲa kiyen. Hisiri ŋa laxu ɲa kammu te xennante. O ga ni honden bini sa soxoban bolle ma kahe o ga na minni. Fisiri ŋa laxu ɲa jinnan kappe, hondon ŋa sa saro sombinu ŋa, a do ka hondo attayinu. An da seren lenŋi Europe noxon ni, an da maxan pasinduga. Ken ga na kiɲe, ken na xusa bara kappanŋa, hari kan, yani hari kan maru gobe, a na bara kappanŋa. A man gari dimina, a man gari hammi no hammi. Wara yan. Sabu no ga talli be ŋa ti benu ga ti, i go ko ni pasinun duga, tout à fait normal. Parce que limu yogonu, i ga na ke Europe, i ga kusana bonno a beto. Wa khamisan, sabu karagandi be ŋa tini, nda lemunu ŋa na daga, ŋa tini, an pasi njaga ŋa, an da mugu de, i yogonu ga na kiɲe Europe, an ni haga yi jangede, imanu ni sigin nan ka hane. Imanu, i ni no londi kattanga. Ara kini ne ga yi terne ko tawe, an ɲa jare ɲa yi ke akhira. An caxa wutara ke an xoxono, an lemmu. Waxari hana xay de, inshallah. Yara ke o ji kenne Allah. Saka ya xaru ku gana xanne njaxulli hina, mangala yo wulu di batte. An ken nan peren ku dabari. An nan ka tunun kopi, na visa mundara, na kasin gabe lay. Kelle me ga maro Europe, maro downtown, wala ma ɲa Angleterre. Sa renga sige ministre hara be kare, an ɲani. Ngi duma ga yimme hara ngana seren pasi, hara ngana pasi ke saganga, est-ce que ara saganga? Ara saga na ŋo. Parce que a kinna ha sagaro ande tiri. A garo ande ya garo wo ho dembe kita. A sabu mbanya. Wa sabi'an, sabu yerundi be ŋa ti, pasi sagande ke ma basu wara. I yogonu ga na kiɲe Europe noxon di, i xa nta ba dungene, nanti i xone pasi mbagandi. Ke gone, i ke xallen jaginŋa. Amma famuwa. Wa su'alul khamis asara. Ke ali ke su wo tamunno karagandinŋa. Allah mi wari jaga yaxu sabatinde. Yaxare ɲana. Yaxu sabatinde. Allah mi wari jaga. Ke moxo ti maxa de, i ma be gi maxa, i me sare ma. Allah ma sarna sire kiniya. Sarna ko mi haqqa. Ma sarna kiniya. A ga fennere. Gelli ke yaxuna bono. I ma ti alhamdulillah, i ma karanga hari kota bane. Kundu kundu, i hay haba kanya. Et pourtant, yani i ma le ɲaxarin pananunŋa. I ma le ɲaxaru wa hanan ni keya. Yanda de ma le ɲaxarun kutu kutu hallandenŋa. Xa, i man di munda de. I ga na tungu ɲa ko. An da mugu de. Awa. A di di a ginun naxan kutu. Ay medi halle koya bariya. A ga laxadu xannu benu konni da, a ga gollu benu ɲaane kunta xoto. Xo a ga laxadu xannu benu konni da, ti kumbar tilo xen kon naxa. Dole wallahi sikkana mani ni ma heti yaba, i di tifa yaba. Na famu? An ga na ɲa sere yayi, a do sere su anta gemme, gelli gelli haba, a kina, a da nta gemme. A toyinu, a di magemu. A gubudonu, a di magemu. A kalle yaxaru, a di magemu. Axa, i da korosi xa de, i da dorono xa, parce que i su da kakeri, ki dingira nda dingira ke latu, soxoba ŋa i daga na kuɲe. I ga na i gande be soro, i na hallen borto, i na raga bero. Ho ho ga ni na hanta ho, an da ri kitte geri, i daga na, i na hallen ŋutu, i na raga bero. Soxoba su i na daga kuɲe. I ga na i gande be soro ya hallen bere, xiranta taxunu i na karanga i da na masala. Hatta gaddi ga benu konni da. I ranti gundonun xa konna da xane. I mani i haba yaxarin billandi, i haba yaxarin fana lemmu, kun ɲan xori kunŋa, kun xasu bariya, i di halle koyya, non di boni manda ko, i ke ma sabati yaxuwa, le ɲugu bane ya fagi maxa, wacca hay Qur'an tangandi danga awyunŋa tambille sine. I ga bakka kelle ɲugu haba yaxunŋa, lemme ke kurumunuwa, kende de awyunŋa sine ro xasu tumi. I ke yaxare be mer ke tasa kundi, i wuyun bay 46. Xa i ga na sinne, i ke wuyun ga ni sino 16. Duna ga ni moxo be, a be ga bitte be di sasa, i kini mare ma duna bane ke yani ba. Almuhimmu, tirimi ne be gi maxa, i ma hagati boni manda, i ga nta taxuni karanga, i di na masala, i ni xatante ɲe, i ga hina keligame bane a laba, a do na du wida aljawab, o na ti jabe ŋa. Wallahi, kesu hama tokki, kesu hama hinne loni ncondo men ŋa. Ko ke yaxare ke kesu. Ncondo men cu xaw. Ncondo men cu miso. Ho ho ma toxo. Ɲaxalin ŋa. Haqi sinoyen gaboyen da. A do hinne gaboyen ŋa n tollo men di katta ke yaxare wasani ya. Nga hidani be ko na mari ke ke suwo ke. Mahari ti a yaxare ke dangani. Jellangare hini ko moxo be kundu wa ga nani. Bo a ga bangabe. Selanta gare ti ma kenno. Wasalisa. Nga sikkandi be konno. Ndini kayfini ke yaxare ngana ballire menga moxo be. I gon ken nan barre menga ken nan gaba ɲana. Xa yaxare nan barire menga ganni ken ɲin kayfini ya. Min nan ɲiga kuto yimme. Nanti fo ani kenga aranta ɲana. Xari xore nan darawa ɲana. Ko be gadi nga xoron pakilen kamma. Yaxare nga hinne ne ire menga moxo be. Sakka le ɲaxari ma. Xa ganta suga nanti banu Adama kan nabti wa nabtul ardu alwan. Ana fugure. Kayfin na minna, yaxaren na mbarire menga, i mere menga. Nta nda ɲiga xoron ke haqilen da. Xa kayfin na minna, nta sabu tana a tumene, sabu ni be laga haytini ke sabu wan jiti, yaxaren laga ballire men. Abu tella bakka de, alle menga de, abu tella bakka alle menga. Bire manga da langa i menga na budu. Allah wa katta yimme. Xa nan kusa buradi lewu xa da abada. Nan kusa xoni xa da abada. A na nke ɲaxare xa yimme xare me ɲani, an jala ɲani. Nta tu ko so dala be ga ken caburu. Wala be yan. Nga ina xatal be ko Allah kuma yaxare. A do ngida ɲaxare. Ko da Allah ɲaganda jalla wala, a ɲa no gida ɲaxare ɲa, sere be ga tanna xa toro sino segi. Allah nta sara. Ko da Allah ɲaganda jalla wa ala. Nan ta nan pa ke jara kempeli ana jewondi karama. An yu'ajjila bi tafriji, yani kurbati ki. Allah na jewondi karama. Aya toxon ni sari'u. Allah na jewondi, Allah ɲaga na jewondi ya de. Ana ko tambo gan kamma. Ana nowe ɲaganda. Innahu jawadun karim. Wallahi garin kabanten ni hamminu nga bo an kamma. Amma ya ku sabatin te kita. Masaka yi hammi wa yaxaren ŋa dunano ŋa sahan palle. Nan koto key. Ken ni hammi ɲa. An ŋa hinun xa baranŋe di halle ko yanga. Ken ni hammi ɲa. An bay taxunu kinan kandi. Hammi ɲa ni yaxaren kinan kan taxen ni ɲehe. Yaxaren dangani yo. Yo, alle ni xoren paga xoro, hay Qur'an tangandira nga anda habanta dome. Ken ni hammi ɲa. Kebe yan xoro ke suyi amma be ga baranga. Yaxaren xani mai. Ya, xa keta. Soxono yana kammo. Manna kin Allah ila jalla wa ala. Maxa mungu baytan kanu ɲayita. Anni gana sebe kita de an kamannin na kin Allah jabbaru wahidu karim. To gana sebe kita de an kamannin na wa Allah. Watte gana sebe kita de an kamannin nanti Allah. Ngeno wamba kanni hammi, inge tugeranni Allah. Ngeno wamba kanni jote, inge semmeranni Allah. Duniya noxon bakanni hammi, xo ku tugeranni Allah. Duniya noxon bakanni watte, xo ku semmeranni Allah. Nge tagandananni Allah, nge kamanni ɲani Allah. An xa tagandananni Allah, an kamanni ɲani Allah. Fa'ilatan, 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 jabbaru. Fa'ilatan, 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 fa'ilatan. Kittu usna bi baliya min wa shamariya. Wa ajura fina lawla ya ki walli bi kandariya. Rahminu ya rahmanu. Hi karagandi be nga ko nan a yaxare xibaare be gande mana kita ke xibaare na ko hana. A raga nanti kena kuto ɲande. A giri Allah i kammundu. Wa thaniya hillandi, a ga ɲa moxon danni, sulan nan ke hammido ke xammisu, wallahi, ke baso watte ŋa de. An ga tunan gaba ke kono. Wa thaniya sikkandi, an pasanda an ga kasoyi. Ya wuru be kasono ŋaro tuna. Ina ti ho fayya, hori ke ne maraba. Hay kaso ɲa koye, an da yang ken do kera. An bagata an nan ni gande torno kaso ngongu, ini gande ya sonna doriya, i gande ndogo ɲani warabiya. Naxa tandi, an bane heti ke. Nan da an ma ya ko sabatinte kita an baane he, har nan da an ma dan koni an baane he. Wa khamisan, karagandi, an ga tini ku ga ɲa moxon dandi sudi, i ma kiɲe Isufu a ga dun xalle me hina. Wa sadi, sumundi, an ta to daga ni Alla ga da ke saxan kamma ŋa na kinne ke an na muɲi wa sabiya. Ɲerundi, an ta to hoho ga Alla maxa ke xibare halle wa samina. Ise gundi be gande mana ke xibare kappami ine wo ɲi nan dan na nanti, duna soron cugona kay nanti, wanna hanati hobe Alla ga mara kutu gare yan iranda. Sakkan kabila ke bane peti. Wa tasiyan, kabundi, dunan xibare ɲani ke a dangini bane, tammundi kallen ci maye. Wa akhiran, nga horogare be kon nan, nan ma gati kebe ni xata, ken peti xata. Na daga taxa ma karanga, an da masala gana, masala ngane ga dana ti moxo nga. E kon ne hari kenga, ma ga limo ngori, i ma ti yaxare ni ma. Ha kita ngana taxa ma karanga diga mo amu kalla ganti mu ni kamma, an na ma kara taxa ngara, an xatan tanga de. O su'alu sadis asara. Ke so tammundi mbalo tummundi. Ine Espagne chauffeur ɲani ya. Camion. Ine ke ɲa urundini. Susu na karta ɲa kinna gayi. Essence ngana ɲeme oto nga. An na daga essence ringa. An na essence kobo. Ti patron karta. I ga na daga biro no geta. Essence ri gumu kina ko sa 2 euros kininga. Ken 2 euros, i halale ɲani ba, ni na tini patron ɲa, al jawabu, an halale ɲani. Surtout an dan, an ɲimme ko nan di ko ta wandi tirindi, i tan ɲimme a foni. Fo ko ta kena gede. Har bana, nga hilandi be ko ta porlo be ga ita, an patron ke karta, maga essence ko bo ta nga arno an ɲimme woto. An patron ke woto, maga daga an pa di ɲin dabari tay, ku an dana gana. Wa su'alu sabi asara. Ke so tammundo ɲerundi. Ke ga maga na ke so, Allahu akbar. Ay melu bawo, kun na ke xotin kan nguduwa. Timmani mumini na kan na kalle. I ga ti kamene mana Allah maga, ne ma bane, a da yan kandi dunano gondi kutten cuwa arjanna kafiri, kenga na kanu kalle, a hankay, kenga fo hanini. Mumini manna ga kan na kalle nga. O saxun tente kebe ga Allah maga dono nga ba. Yo, al jawabu, o na ti jabe nga, ken xa min nan kawa ke sogume ke. Dunga dunga firinga, na simma go ma hay bakkinga, xo xo hay miseno ba ga nan to ku parti ke, on ta sago kalle. Na simma go ma hay miseno, kan ga na tin, na gani, ay so be ɲa. Ken xa ma ɲa ko be ga butu. Nan kusa sogon tan ko ani mene. La quwwata illa billah. A to ko a ke to na aya, hinu mo nga maga he, o na ke keso be ni koy, na da na jabi, o groupe ke. A ke ko mari haye, on da me kam. Ke a problème ke. Wa zaniya, nga hilandi de konno. O na yigo ke tirindinde, ɲaame ke tirindinde. Ken di tonŋu tonŋu ɲigo, anke da kanna ho ke yaxa. Hari jawara ɲaga na ɲaga de. Anke da kanna yaba. Bon, insha Allah, muminu ɲano suyi, silaminu ɲano suyi. O ku kun kanna ya, ken ken kura. Ken da anke da kanna yaba. Wa thalithan, sikkan wallahi, walla ga da hoho ko aljanna, jahannama, nema, o tongo ɲinte ŋa tayi, nanti sugano. O saxunte ŋa aljanna yi, o saxunte ŋa yi, an pasuduna yi, o saxunte ŋa jahannaba yi, o Alla ɲagana no tanga yi, xa kendi moxo su, mene me susa, o ku xa wu kalle. Wona Alla ɲagana harandan gelengi, a wo wulun putu saha kamma, wase kamma, noye kamma, warabeya. Naxa tandi be ŋa konno manne wa kanna kalley, ke kesi wa hataji muhadara mumanya. Kanna, na honu je won dango. Ho be gano ga kanna kalley, Alla da yonkinun taga ke, Alla inna da yonkinun taga ni sagonde kalley. Hari ho mumu. Maru gundu honu ga me xatana. Ho gana jarinde ŋari, a na wuru. Honda wulle ŋari, a na wuru. Ɲiɲe gana musine ŋari, a na wuru. Parce que watna nda hay kalliya. Ma, wa thaniyan, sabu hillandi be o ganta sagu kalley, daga moxo ke a kanunten ni buru a mungun kutunte. A gana ibada lo bosundi. Ha aéroport, kada ki tunji. A gana ni ambulance, gana salame, gana duwa meda. Ey, daga moxo ke ni ke wotu anke ŋa. Ko sabu day kamma. Wa thalithan, sabu sikkandi be o ga kanna kalley, o ga hoho toxo halle ke duna do. Naburu, kappalemmo, taxallemmo, kamanu, menjaŋu, lemmu, i xoroba, i ma xoroba, Alla hamminde. Ando Alla daga kenni sago hoɲe, warabeya. Naxa tandi be o ga kanna kalle, on do kebe go kane. On do de. Wa khamisan, Hi karagandi be ga kanna kallen ŋa, o ba da ma wari sere ga kara kabangari, o ga da tirindi kalle ale hala. Wa sadisan, hi tumundi be ga kanna kalle, o ga tu nanti sere su ga kara, a ga da kari forcé ɲa yi, ali muwe i na ga. O mu da sage. Hari mba giri kebe ta hana kebe ga tawo, i na mu iramunga. Toxon kadi de, sere na ŋo sitiya, ŋa giri umra ke France ŋari kiyondu, i ga di ɲiramu banke, yaxaru ŋa da, na mu iramu ku mulli ŋa ra, ali morondi ni wara, ɲiramu ŋure, ni saxi kamma, n ko ra tunu, kan yaxare ba nan na ku wara n ke ɲiramu ŋure. N da kata umra yi, n da ga na hijuwa, kada kun kati ɲiramu ŋa bani ne hina, kada kun la tundiya. Allah ma sa gonde. Wa su'alu thamin ashara, ke so 18 ba. O ga da jare ke be gi sanko nan lemine nga da ni no a ga lakken ŋa. Ullen conka yani a fexey. A da ulle ke bonu. Buman e gula na ga gemu jare ke yaxen ŋa. Yaxe ke bono, i da daga xayi. Katinu o ke siwo ke. Jare ke ne da ni sase ŋa. E nan togale hikemu go moxo be kundun pede. Jomboxu jatiye he, jomboxu mare nani. I ke jare yi ne hay digamu. I yaxe ke makare. Lemine ke ga dangini, wullu ɲana maxa, lemine ke wulle ɲana ga maxa, wulle ɲi kandi. Wulle gana, wulle wala sonko na ya. Keta, kati ko ne maxa, kusa wulle ke buruma gulla. A da gene yaxe ke. Ya kaba ngara ko moxo be waɲina ma fahamu. Ke lemine kundu a habani me ɲaŋeɲe. I yaxe ke ga be gani, i yaxe ke ma bono. Lemine ke ni me ɲaŋeɲe, lemine ke habani me ɲaŋeɲe, a da be sigindini, a be laga fadini, nan ti di xanu ti Allah. I ke da hingara de. Sere be ga ti ma hingara kama ma fahamu, i da hingara. O tuwaxun aljawab. O na ti jabi, alhamdulillah, jare. O ku do muri hom kita mene jare. O do muri hom kita. A ɲa nga maxa bono bane. A ɲonki sahandonni. Mo gandi gan xanne muku. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa thaniya. Jare nga hilali be kon, wallahi. Nda keroni fatawa kiya kama nga da wari nga nda rondi. Nda kota kudo na baraje kita. Xaddan kala gunya ni maxa nan di jare nda ke yana hiya. Haralle mun ku wale ga gireya. Ken ken bay sar na xulli moye. Yo. Natu kat nan di jare nda ke ga na hiya. A ga da fitna nu karni wo, debun yo. Fitna nu ngana giri gani karne. Jare ran ta katini kena fitna kallan xorondi. Kendo jara wunda me wala kille. Ala njagun danga ke kat. Ntan tumba da mangari, ntan jamur ke gati jare nda. Ndi ke haga ne ya kondo. Mari, Allah kusin ci mare hi ke ya sahaba nga. O da hakku to mun danga siri, o ga da xibare ke sagandi. Fotu nga ɲa digamu benu wa betayen noxondi. Kebe ga da xey kattinga, wallahi. A kaman xa da ɲa do xeeri maneya. A ma ɲa do xo nanti nan toxo bonondi ken pere. Ay. Wallahi, a ma ɲa xo nanti nan toxo bonondi. Ya waɲina ken da simma walle mukunta jono. Golle ke walla on kusaro. O na xa ɲagati. Allah nga togaro. O ɲagandi baneya ta. O ma hibure suko. Ndo baraje jare o kontane siri. Arna saha kalla yedi. Wa su'alu tasi asar. Kiyani keso tammullo kabondi. Yaxare hitaxe kina halle sino 11. Minga wasido. I kina di jara si. Ane mugune. Hari dina saha kita. Ma dogotor nunga kini da ngana ndan ke watte sabu nanga dalla taxunu wa. Anganta ya wo. Sino 11. Le sino 13, pardon, le menti ma. Dogotor nun di anga dalla taxunan kina halle kenya watte ha. O maxa moxo ngona ko landa. I da mundi kina i di sasa. I dalla taxunu. Inda munna ya hum bagandi. Sasa anna hay annari. Walla manni ke denga. A tiran tan ni ga maka singita. Iya ndan ne ngene ga. I ga da hay harbi. I ga na ti imbo. I tambiye i ta ke ma ga nya ka hunga. Nget ke da nget da ko juma nya ka hunga harsa. Sino 11. Ya wuhe, lemme he. Angen wali konti ka hunga kendi. Ange an dina nda ka gemma ka nya ka hunga. Wala. Kudo ta ka gemma ka nya ka hunga. Kay gede go tore mo ko be sasa, i haga fanke na ya gunya barat. I hay njaabe mbane, bane, bane. Surtout an ga nya lemmen ti da na ga. Al jawab. O na ti ya ga na ngani jaabe nga. Aka na ngi nge ali daga na jaabe nuku. Antara de. Nge ma antara de. Gidi haqqa de su, ngen ta ke ko na gana. Nan ti xanjiri xawlun taxuni dugum palle. Ndemun nana sere yaxu bagandi, xa ndemun da xaga perdiniya. Kebe? Sino 13. An ken gira janaba ɲangisu, ma urdun kunu. Alla wa lemmu hilli sikki sarana ke noxon. An ko konon baga sara ke noxon. Yogonu kino ina taxi halle ucilate, kine kuna ko sa fati me i, inta xari. Hoyi na taxu ucilate, kine kuna le yaxini gunne ke yi xadi. Ama ho tallan taxu, doren xotiyen. Hoyi na taxu kinanun palle ucilate, kine ŋa mere xasu hilli, paw ana yille. Hoyi na taxu kinanun palle ucilate, kine ŋa na xasu ku hilli sikki noxondi, ana yille ho tana kappay. Ho na taxu kinanun palle ucilate, kine ŋa na ri, ana xusa yille, a wallahi medu ban, ana wara, ana xollon taxa yille. Koronte hayni ona ngoto kine. Oronte hayni ona kariye ncera honne, nangi peredi ni ŋuyo do igu bane batte. A ga liŋanda soxana, kacci katana, tangana, fuqare, ho honta maxa, an na ɲa maxa, an na ɲaxu ndaxamu, an na lemmu kita, anta sangunta turumen doxonŋa fanga, anta bolto, ke bay. An ɲa ga tini hari bi igo ndangani, ndamu nanni ɲaxu mbagandi, igo nge na xullen kanda, interi yi ndan nengene. Anor kenya hari bi ta awa wangen ndamu nanna ɲaxu mbagandi ko, ana solution mundu, awa ken ken bagaro solution ko nanda. An ga tan ngi gade du ku, nge maxa an tarade bu. An tarade. Billahi wallahi an tarade. Xaba ga wuyu perdi, xaba ga perdi ga wuyu nga. Do yugu bane kokki batte. Ya salam. Kono ho yaxundi koy. Ko be ga yaxundi. Nema. An na xide boganduy. An na lenkiru sara. I nan tumandi. I na Qur'ana tanga, i na xara. An ken na ko sa perdi ken kidi pew. Do yugu bane batte. Abayda. Wa su'alul 20. Kesu wo tambillandi. Ken ke be kesu gere. Ken ke niya. O sunduwa yaxarunda arna kariye kiniya. O sunduwa yaxarunda arni hammi ɲara. O sundo yaxarunda, sabu suga sikki, i ga taxunu kinanu ku halle, kene ucillate, yelli Alla gana ken jaboro gana boguno. Sere maxa toxo an ŋuyuntu peredi do, hiba o da ke kona, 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 ko, moga sambi. Ke fayda? Sino 16. An ga yugo mbal. Honu 16. E ko sego. Wa akhiran, fatawa lagarunga. O akhin do xone, Gawsu Ture. Na mugu jahulu yajinne. Fade ɲa sangan nalle. Alhaji Ismaila Gundu Ture. Cheikh Mamadi Haba Tuguneni ke, Cheikh Mamadi Ture. Ado ke Gawsu Ture. Itino o kisimanunga. An ga famu de. Cheikh Mamadi Touré, Firdawsi gume ke, xarancugana ke, a do ke Xawsu Touré, i kisimanu wani. Ken ɲa saba fatiye nalli ken kota. Fade ke xoro kuna. Mamadi Touré haba xore yani ke. I habanu ku i tini i habanu wa. Ke risi kunu sa sampa Ismaila Touré, a na risala ke sahati kitten ŋa. Fiqhin kitabu ka di fahamu siri. Na Qur'ana ke fahamu siri. Alla na ɲa noxe ɲa yi. Anta sabu siranbiya. Sere sabarinte noxe, sere xalasinte. Aya ɲi i xabila ke xirisen ŋa kota be ga gollenke. A ke ŋa fatiya ni kita. Cheikh Mamadi Touré haba. Kilifaxun baga takki ke ɲa yi. I Touré kunda xabila ke yagine noxonti. A da famu de. I habaru kuɲi tannaxate ma tannaxate do go. Sasa a haga toxo soro sikki bane. O duwa yaginnen konda. Mpa Ismaila Touré bonne, a da sakke, a da sankoye, a yi na hinna, a yi na nema. Yaginne damma, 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 o duwa xada. Jahunu damma, damma, o duwa xada. Touré kunda xabilan damma, damma, o duwa xada. Cheikh Mamadi Touré, an do Firdawsi dun kono, o duwanda. O xoxone Xawsu Touré, o duwanda. Christian kanda. O na raga Alla golla. A yi na Christian nema. Na tuma kandaro. Na ro malaka finna non coxundi. No jina xalla tone. I sadaxa na dallando maxa, o kitten, i duwanŋe na dallando maxa, o duwa sere suga, sere sudo Xawsu Touré ga goreɲenga dome, o duwa xada, o fabe ke xenne, o xora moxo Makkiyu Darame, o dan duran xerexerere, ti an xarle ma ke faba fatiye, a do an xana ke. Yo, Xawsu Touré, Cheikh Makkiyu, a wa kappe an xarle mompo tinten ŋa kattan. A wa kappe an xarle mompo duruxotonte. A wa kappe an xarle mompo fahamunten ŋa. O nan duran keregere, nan du wanda yere, o haba yigon cakke, a do o xirisen cakke, a do o xaramoxon cakke, yelli Alla na nema, ti Alla nema yuruwanten ŋa, a do sidan hunen cu lew. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله, o ga sagene kata Tambacounda, lenki here sa, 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 kulu. Là, il est quelle heure là? Là, il est 10h08. Ala soxonna fatawa ke a ɲama, nugu ta fatawa ŋa, bay parne a kundu, chauffeur in bay kille ŋa hay nuku, o wa jambani, o sagene katta Tambacounda, o ga na diga men joppati ke be li yimme ke yani jawaran ko di mama, شيخنا وأخانا، شيخنا وأخونا، Jibril Makki Ba, o da mama, a ɲa sabu ŋa ku ke haflanu kunduno tawannay, mo ga ntaxa gemme jawara yaxarun do jawara élève non xa muhadara ŋa, Baba Laji Saxo Wakane Debugume, a ga na mundo moxo on tawe, o tawe daru dan ke ŋa, daru dan kundu o wa tengene kattano ŋa, alhamdulillah rabbil alamin. Ay na susuɲa xeeriya, na susuɲa jamuwa, on ta mungunu haba digamen ŋa, a do Debugumen digame. Mpalaji Saxo, o ga sanki daru, a ga rin téléphone wuri, a ti, awa, i ga da jama ke su mama, i ga min duran mama, i ga tewwa, i ga wutu a xanne a maxa, i tinti mama, na bawoni jawaran ke ɲa. Iyo, noxu bane molen nan toxidi, i jama ko digame ke lagaru nan tinta jagana mama, na bo jawaran ke ɲani. I ga ma ken ko, ken bane molen nan toxidi, xanna su nan ti ga min mama, i ga tewwa, i ga ken dabari, espere, bonni jawaran ke ɲa, wallahi ma garago. Ni jawaran ke ɲa. Saxo, ay na ho tallanka ho yunga. Debe ke marande, nani wonda xa kitten noxondi. Debe ke marande, na dallande xa kitten noxondi. Na maxa gemme ra xa debugu imme duru naxa hina. A do deben mojindo, deben kutten cu lew, debugumen cu lew, maranan cu lew, président cu lew, kagumen cu lew, xaramoxen cu, alimamin cu, marandanon cu, arna marande laga nani wonda xa kitten noxondi. Na maxa gemme do xanuyen ŋara, xa da xa mare hono kuna xa mpaba Saxo. Na ho tallanka haxa woyunga, Alla de ga da xa xorondi mpaba, a xa na duwo xa da, mano xa xorondi. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعطيكم العافية.